¿Y si todo lo que te enseñaron sobre ser una buena persona fuera, en realidad, una trampa bien disfrazada? ¿Y si tu dolor más profundo no viniera del mundo, sino del esfuerzo constante de parecer alguien que no eres? ¿Alguna vez te has preguntado cuántas veces fuiste ignorado, subestimado o utilizado, precisamente por ser demasiado amable? Todos ven lo que pareces ser, pocos sienten lo que realmente eres. Nicolás Maquiavelo. Esa frase no es solo incómoda, es una sentencia. Y si estás aquí, quizás es porque ya te atravesó por dentro. Sientes ese cansancio. No es físico, es algo más sutil, como cargar el peso de un papel que ya no te pertenece. Intentas ser justo, leal, paciente. Te esfuerzas por comprender, por mantener la paz, por no incomodar. Y en el fondo crees que eso será suficiente, pero no lo es. Cuanto más te entregas, menos recibes. Cuanto más te doblas, más te exigen. Cuanto más intentas ser aceptado, menos te respetan. Porque la verdad es que el mundo no recompensa la bondad. El mundo recompensa la presencia, la estrategia, el límite. Desde niño te dijeron que ser bueno era el camino, que la amabilidad genera amabilidad, que si eras íntegro, el universo te lo devolvería. Pero nadie te dijo que el mundo no siempre funciona con justicia. Nadie te advirtió que ser solo bueno, muchas veces, es ser invisible. Maquiavelo lo entendió desde temprano, y al contrario de lo que muchos creen, no defendía la crueldad. Era un cirujano de la realidad. Veía el juego detrás del discurso. Sabía que la moralidad, sin lucidez, es solo una herramienta de manipulación. Aprendiste a no decir no para no herir, a sonreír a un herido para no incomodar, a ceder en silencio para ser aceptado, y esa actuación, repetida por años, se volvió tu identidad. A eso lo llamas empatía, pero es miedo, miedo al rechazo, miedo a molestar, miedo a ser quien eres, con límites, con voz, con presencia. Esa bondad que llevas como una medalla puede ser solo la correa que te mantiene dócil, y el mundo lo siente. El mundo lo prueba. El mundo empuja hasta donde tú lo permitas. ¿Has notado que quienes imponen límites, aunque no sean simpáticos, son escuchados? Y tú, con toda tu amabilidad, sigues siendo interrumpido, sobrecargado, olvidado. El dolor no viene solo de los demás, viene de tu ausencia, del lugar donde deberías estar, y no estás, porque aprendiste a esconderte. Maquiavelo decía que el príncipe que siempre actúa con virtud está condenado al fracaso entre quienes no son virtuosos. Y aunque esa frase duela, también libera, porque solo cuando reconoces la trampa de la bondad ciega, comienza el regreso a tu fuerza olvidada. Ser bueno no es apagarte para ser aceptado, no es silenciar tu dolor para cuidar la comodidad ajena. Ser bueno, como te enseñaron, puede ser solo sumisión disfrazada de virtud. Y tú no naciste para vivir inclinado. Pasaste la vida intentando ser la buena persona, no la que ama por convicción, sino la que ama por necesidad, la que cede para evitar el conflicto, la que traga su incomodidad para no parecer desagradecida, la que dice sí cuando todo su cuerpo grita no. Aprendiste a anticipar lo que los demás necesitaban, a leer el ambiente antes de entrar en una habitación, a moldear el tono de tu voz según la sensibilidad ajena. Te volviste experto en borrar rastros de ti para no incomodar. Pero ahora sientes el vacío, no el vacío dramático de las grandes pérdidas, sino el vacío tibio de la autonegación diaria, la ausencia de ti mismo en tu propia vida. Esa bondad, que un día fue escudo, ahora es una prisión, y tú la confundes con nobleza. Piensas que estás haciendo lo correcto, pero lo que estás haciendo es desaparecer. Lo más cruel es que te adaptaste tan bien al papel de ser bueno, que ya no percibes cuánto duele, cuánto cansa, cuánto hiere lentamente. Fuiste entrenado para eso, entrenado para agradar, para ser funcional, para encajar sin hacer ruido.
Desde pequeño te enseñaron que sentir demasiado era debilidad, que llorar estaba mal, que quejarse era ser malagradecido, y tú aprendiste a mutilarte emocionalmente para ser aceptado, a podar tu espontaneidad para caber en el silencio de los demás, a sonreír mientras algo dentro de ti moría. Memorizaste un guión, y ese guión se convirtió en ti, pero el precio fue alto. Perdiste el derecho a contradecirte, perdiste el derecho a equivocarte sin pedir disculpas, perdiste el derecho a existir sin tener que justificarte. Y el mundo, ese mismo mundo al que intentas agradar, nunca te devolvió el reconocimiento que esperabas. Al contrario, te dio más exigencias, más demandas, más indiferencia. Porque el mundo no respeta a quien se ofrece todo el tiempo. El mundo respeta a quien impone su presencia, a quien tiene el coraje de ocupar su espacio, aunque duela, aunque incomode. Maquiavelo decía que no se trata de ser amado, sino de no ser ignorado. Y lo ignorado es todo aquello que no impone consecuencias. Puedes tener el corazón más generoso, pero si no tienes límites, te drenarán hasta agotarte, y nadie se sentirá culpable por eso, porque nunca exigiste más, porque ni tú te diste más. Crees que ser amable es lo mismo que ser bueno, pero no lo es. Ser amable es ser agradable, ser bueno es ser justo, ser amable es sonreír por fuera mientras sangras por dentro. Ser bueno es decir, esto me hiere, y no lo acepto más. Hay una estructura psíquica detrás de todo esto, una jerarquía invisible que determina quién habla y quién calla, quién impone y quién cede, quién es escuchado y quién es interrumpido. Y en esa estructura, el sumiso ocupa el peldaño más bajo, vive con miedo. Miedo de incomodar, miedo de ser abandonado, miedo de ser quien realmente es. Mientras tanto, los asertivos, aunque no sean queridos, son respetados, porque el mundo respeta lo que se impone, lo que se hace notar, lo que dice basta con firmeza. ¿Y tú? Tú ruges por dentro y sonríes por fuera. Crees que tu dolor será percibido sin necesidad de expresarlo. Crees que tu bondad será valorada sin posicionarte. Pero la verdad es otra. Mientras no te afirmes, eres solo un fantasma social, presente pero apagado, visto pero no reconocido, querido pero no respetado. Maquiavelo lo sabía. Decía que el príncipe, el que desea gobernar su propia vida, debe ser como dos animales, el zorro para detectar las trampas y el león para que nadie se atreva a encerrarlo. El zorro observa, percibe las intenciones ocultas, entiende el juego antes de que comience. El león, en cambio, impone respeto con su sola presencia. No grita, no amenaza, solo existe, con firmeza. Y tú necesitas ser ambos. Necesitas la astucia para no caer más en los lazos emocionales, y la fuerza para que piensen dos veces antes de cruzar tus límites. Puedes seguir siendo sensible, pero debes dejar de justificarte. Puedes seguir siendo generoso, pero debes aprender que no todos merecen lo mejor de ti. Tu bondad solo es virtud cuando nace de la libertad, no del miedo. Pasaste tanto tiempo intentando ser amado, que olvidaste lo que es simplemente ser sin miedo, sin máscaras, sin la obligación de agradar, sin la desesperación de ser comprendido. Y ahora, cuando el silencio por fin te alcanza, surge la pregunta que evitaste toda tu vida. ¿Quiero ser amado o quiero ser libre? La respuesta no nace en la mente, nace en el dolor, en la incomodidad de repetir patrones que ya no te sirven, en el cansancio de interpretar un personaje que ni tú reconoces. La verdad es que te perdiste intentando encajar, intentando ser suficiente para todos, intentando justificar tu existencia con afecto, amabilidad y obediencia. Pero eso nunca fue amor, fue condicionamiento, fue miedo al abandono. Y quien vive con miedo a ser abandonado, ya se abandonó hace tiempo. Maquiavelo, con su lucidez brutal, sabía que hay una gran diferencia entre ser bueno
y ser predecible, entre ser generoso y ser sumiso, entre ser compasivo y ser dominado. El mundo no mide la bondad, el mundo mide el impacto, el mundo respeta las consecuencias. ¿Quieres ser respetado? Entonces deja de pedir permiso para existir, deja de suavizar tu voz, de negar tu rabia, de disculparte por decir no. No eres malo por establecer un límite, eres completo, y la completitud asusta a quienes se benefician de tu ausencia. El respeto comienza cuando dejas de justificarte, cuando entiendes que tu presencia es sagrada, y que no todo el mundo merece estar frente a ella. Pasaste la vida creyendo que ser aceptado dependía de tu rendimiento. Pero la verdad es que cuanto más te ocultas, más invisible te vuelves. Cuanto más te adaptas, más te disuelves. Y cuando te das cuenta, ya no eres tú. Eres el reflejo de lo que los demás necesitaban que fueras. Ser bueno, como te enseñaron, se volvió una estrategia de supervivencia. Pero ahora es momento de desaprender, de devolver los guiones, de romper las etiquetas, de salir de la correa emocional, porque el verdadero desapego no es de las personas. Es de la versión domesticada de uno mismo. Es romper con el papel del buenito comprensivo que se traga el llanto para no incomodar. Es el nacimiento del ser que dice, me elijo. Este despertar no es bonito, es solitario, áspero, duele, porque vas a decepcionar a quienes solo sabían amarte cuando te callabas. Vas a perder vínculos, vas a ser juzgado, vas a ser llamado egoísta. Y está bien, porque la libertad que importa no exige que te entiendan, exige que te entiendas tú. No necesitas volverte cruel, pero sí necesitas dejar de ser inofensivo. La buena persona que nunca dice no, no es respetada, es usada, explotada, descartada. La firmeza no mata la bondad, la vuelve viva, la vuelve justa, la vuelve poderosa. Maquiavelo no escribió para crear monstruos, escribió para despertar a los ingenuos, para mostrar que quien no conoce las reglas del juego siempre será pieza, nunca jugador, y ahora te toca a ti. Puedes seguir siendo lo que los demás esperan, o puedes por primera vez ser quien realmente naciste para ser. No dócil, no cruel, íntegro. Ser íntegro es tener el coraje de no agradar, de ser malinterpretado, de ser recordado como alguien que no se dobló, porque al final no se trata de ser amado por todos, se trata de ser respetado por ti mismo, de mirarte al espejo y no ver a un actor, sino a una presencia, de sentarte con tu sombra sin miedo a ser devorado, de sostener tu propia luz, incluso cuando ciega a quienes están cerca. Esa es la libertad que nadie te va a dar. Tienes que conquistarla, solo, en silencio, con firmeza, en la incomodidad de dejar de ser una extensión de las expectativas ajenas. Tú no naciste para apagarte en nombre de la paz, naciste para existir completo, y solo quien existe completo es capaz de amar de verdad, sin trueques, sin máscaras, sin la necesidad de ser aceptado. Ser libre duele, pero duele menos que ser amado a costa del alma.